Dalam donya, dua macam. Meunyoe kon meule-le péng, meule-le aneuk. Alhakumut takatsur, ayat-ayat nyan. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwa. Wa tafakhur, wa takasur minal aulad. Udeb lam donya nyoe buet-buet thot. Hana beda-beda. Lagée jameun hingga ngon uroe nyoe, aturan donya, permainan dunia han meuubah. Kiban, permainan dunia maén, maén, dan sia-sia. Dalam donya, dua macam. Meunyoe kon meule-le péng, meule-le aneuk. Meunyoe tafakhur, berbangga-bangga dengan harta benda duniawi. Ha, wa takasur aulad, meule-le aneuk miet. Ha, bangga geutanyoe dengan banyak keluarga. Kana ureuëng kheun, bèk kamayang awaknyan, atawa lhok. Ha, nyan tikhan jurông, saboh darah. Hana katuri kamoe lom. Kana bahasa lagée nyan ka. Hana katuri kamoe. Hai, dari ujong jih ngon ujong jih nyan hana meujampu bulée. Bèk that ka karat. Kana bahasa meunan ka? Hana di gampông tanyoe, na apa-apa laén. Berarti membanggakan diri dengan keluarga besar. Nyan donya. Nyan roh dalam bab donya. Ha, nyang beutôi bagi kon nyan nyang beutôi. Nyang beutôi di balik daripada nyan. Na harta bèk bangga, ék jeuet teuh. Bèk leumah. Bèk leumah geutanyoe peunteng deungon tanyoe. Karena nyan hana peumbela. Hai bela abéh. Ha, dunia tidak bisa menolong. Apalagi untuk akhirat. Kecuali tajadikan dunia untuk akhir, nyan hana masalah. Ha, nyan ka tageuyue. Ha. Jadi, meunoe nyang taneuk peugah meunoe, bèk meuilah, bèk meuhitong deh. Ha, ngon buet donya nyoe bèk tameuhitong. Karena udeb tok siat, geuyue meukarat-karat, beutrok tawoe keudeh u akhirat. Cepat ataupun lambat, geutanyoe pasti akan dihentikan. Perjalanan geutanyoe akan ditentukan oleh tanggal kematian. Ha, jadi bèk salah jak, bèk salah pike. Ha, maka ngon karena nyan keuh, hai lôn, ha, nyang ka neupeutuha lé ureuëng droe keu ngon tamusyawarah, walaupun di lôn duek lôn peugah, beban lôn, karena usia lôn, ha, leubeh manyak di aneuk miet dibandingkan dengan ureuëng droeneuh, ha, nyang memang cit ureuëng-ureuëng syik lôn, bahkan ladôm cit kon én ukuran umu yah lôn, nek-nek lôn. Ha, tetapi karena ka neupakat, neupeucaya, jeuet lôn peugah, neuyue peugah. Ha, lôn peugah. Meunan cit keu aneuk muda, tameutem-tem, tameubantu-bantu, tameubela-bela, ubé-bé mampu. Pakon udeb nyoe siat. Ha, taci pike beuna manfaat keu akhirat. Nyang keu nyan tapakat peugöt beuet. Ilôn seubeutôi jih meunyoe lôn neuk piôh, ateueh nama pribadi lôn nyang mantong nibong ka jeuet piôh. Janji, reuncana ka trok dan ka jalan. Sampai pajan tapeugöt beuet i mantong nibong? Na ureuëng tanyong watée nyan. Nyoe ka tabeuet. Sampai pajan? Ka lheueh tajaweueb, sampai lahé dayah. Ataupun sampai lahé balée pengajian. Watée tanyoe ka taakui peunteng iéleumé, maka Allah Taala neubri iéleumé keu geutanyoe. Artinya neubri ma'dan. Lagée tapeugah nyoe, geubri ma'dan harta. Harta nyang paleng beureukat, harta nyang paleng beumanfaat, harta nyang paleng lagak nyang geujok lé Allah, kon péng, kon méuh, kon pirak, kon intan, kon beurlian. Harta sesungguhnya Allah memberikan kepadamu ilmu agama. Nyang beumanfaat lom. Nyan leubeh daripada segala-galanya. Geubri aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang teumatéh keupada agama Allah, nyan leubeh daripada geujok keupada keukayaan. Keukayaan lagée kaya gob. Sabab tanyoe nyang muphom kaya, nyang muphom raseuki, nyang tamaklumi lé geutanyoe, beuleu péng, beuleu hareuta, nyan barô geukheun kaya. Meunyoe na iéleumé tateungoh ibadat, nyan hana that takira. Pakon? Pandangan geutanyoe ureuëng biasa. Bukan melihat dengan kacamata hati, tetapi melihat dengan kacamata zahiriah ngon aneuëk mata nyang na bak ulée.